Akataṃ dukkaṭaṃ seyya, paccattapati dukkaṭaṃ. Katañca sukataṃ seyya, yaṃ katvā nānutappatīti. Atto atte, tuna bole egottor onei, Mohasonghodanor jajjukko 2025, 2569 Buddho bojor, Rai Bahadur Sorok TMT Haspatal elaka, ei punno holat egottor oye bekkunoi hakkon hoda hobor jebar bego agendi. Ottale sroddha loi ju janan Buddhore, Dhormore, Songhore, ju janan ama bekkunor porom pujjo Sarvabhoumo Bono Bhantere, ju janan pujjo Bono Bhanter Sisyo Songhor prodhan, Rajbono Biharot abasik prodhan, ama bekkunor porom sroddheyo porom pujoniyo Proggalongkar Bhantere, ju janan Gyanopriyo Bhantere, ju janan Debananda Bhantere, Dhormobodhi Mahathero sumotto bohujon Bhante ei punno holat bekkuno sidor alamo monor ojar hudumottun puspana mongol baledi. Ei punno holat punno mona punnotti onei jittun jittun eccho ebar ame ejana noi toma bekkunor mori jiye, toma mori jiye giti attiyo hudumogunor aro ei toma punno loi dega jiye dega no jiye guri kittun jogador bek poran bola. Sugobar ojokkoi, mongolbar ojokkoi. Duskriti, kukam, jedok gora no oi, jedok no gorile te pare, sedok iya mongolani obar oi jai. Sukormo, sukriti kormo, ibeni jedok mane gora jebo, sedok tattei mane sugor obar oi jai, tattei mane sug obar oi jai. Hono sok onutap obar noi. Ei sukormo, sukriti kormo loi. Ei prithibi jogodo songsarot, lobar jinijo age, aro badede jinijo age, fele dibar jinijo age aro. Tar pore aro lajaide jinijo age, aro no lajaide jinijo age, aro doraide jinijo age, aro no doraide jinijo age. Te manujune lobar jinisseni mane bad dili, lobar jinisseni mane fele dili, manujune lajaide jinisseni no lajele, no lajaide jinisseni mane lajele, doraide jinisseni no dorele, no doraide jinisseni mane dorele, iho jibonot jemon tar nana, iho jibon jen tar nana mane duge duge mane jai oi, porohaleyo tar sanye nana dukkoi mane jingani jabo goi hoye aro. Te manujune lobar jinisseni sini dol guri mane loi paide. Manujune iye fele dede, bad dede jinisseni judi mane bad diliye, fele diliye, te lajaide jinisseni judi mane lajaide jinisseni judi lajele, no lajaide jinisseni judi no lajele, doraide jinisseni judi dorele, no doraide jinisseni judi mane no dorele, iho jibone jemon tar mane sugor oi jai, suge bas guribar oi jai, suge obosthan guribar oi jai, suge jibon dharon guribar oi jai. Te ayu iyot pure nei, poro jibonot o tar thik sanye mane suge bas guribar, suge jibon dharon guribar, suge obosthan guribar oi jai, aro hono jonme dugottun mukto obar mane oi jai. Sigon ok, dangor ok, bej ok, hom ok, ja bhaggot jiyen jutte, siyen jodi huji thei paide, sontusto thei paide, te manjor mane sugotte oi jai. Ma bap boron poson noi, ma bap dol boron poson noi, manjor mane sugotte oi jai. Bhikkhu sramonore seba puja loi manjor mane sugotte oi jai. Nijor moddhe je sroddha ekkan thai, nijor je sroddha ekkan thai, se sroddhagan jeno locchor noi, titebbor thai. Ei je mane sroddhagan, protishthito sroddhagan titebbor ragana loi manjor mane sugor oi jai. Te pabo hamani, ogojor hamani, jadok sittun, pabo hamanittun, ogojor hamanittun jadok tatte age durot guri thei para jai, manjor mane sugor oi jai. Te punno hamani jadok agudi agudi mane guri para jai, manjor sedok mane sugor oi jai. Te ejan gurinei je tomar ekkan ekkan mane punno ham. Te ei punno hame hi oi? Prosongsa pebar mane oi jai. Emon moho ortho sadhok ei punno, bhaggero prosongsa lobi jibon hoi dhonno. Emon moha ortho sadhok ei punno, bhaggero prosongsa lobi jibon hoi oti dhonno. Jara jibon dhonno, jara jibon dhonno oyon, gyani bhikku, tarattun prosongsa peye loi. Eyan guri tara jibonot mane punno ham, ei nijore sot dhormot rageyon, sot dhormot royon, sodachar, sot niti, adorsho jibon jabon loi tara dhormo niti pale jeyon, sil niti pale jeyon, sebabe tara prosongsa peye jeyon, puroskar peye jeyon. Toma bekkunor ei punno hame suge rok, mongole rok, bek poran bola suge mongol rok, ei hoda hoi tumi.